tarabasa a lems election atumi dolo sit ke kripli ang bong pen kep nilitum haider lo EPHL siatu joy kipen haider lo la pen hala ki undun de chot tumta bang kria tumta ong epic pen si alang litum ki undun de chot la the non ke nitum ninga rong lo lamang so ke hai ke nilitum EPHL sia phang moral boost etan kangyang lo poisa le donation lak nang ipidu na teng lo alang litum dake claim na pen la so a message to ke Karbiang Long district ini la pen NC Hills ta la ke lelap lo la so la si tum lamang so aphan kachisik ajir ding oela nitum lam che than bom chotana lang seta chisik o epin seta inglong arata tum ni tum phan EPHLC atum manzinon ke kroi lap look la election tang det pen ka je plang da mangu thwe me election hu nai kroi dun det tum non hala tum BJP hai thu det man BJP muni tum si nili tum long na dun tu ke ki un e tum long si la pu jo je athema chini det lon ni tum non ke bang yilang an ke tum hai thor po ke cheng lo ni tum ke hai la pu jo kalau sana sa akilik ke kapre hawara doi la halo hawar phanang tum pining pachini lage nitum je than bom lo lage nitum je than bom lo along tinta ili tum ma thakrang ge mati di inglong aso tum ma thakrang ili tum share nam dun nangji share ta renew payment nangji la share ge do tum si election ta thur long ji vote ta jok long ji la pen la alang li tum si la ration card pin ni akam anda claim er nahi kente anje $60 teng pulo tang te la share tin nam anta inglong so tum si la nam chot long nang ji yo alam ke la pen election anta itum inglong so si thur chot long nang ji vote ta inglong so si pi chot long nang ji sadang mai thek mon long nang anu tum make nang ni tum long nang ching bedun dola se bang don krisi bo na don si don krisi ni tum long BJP pen congress pen la pen ASDC pen nang ching bedun chini unde bokolia CC atum sila chini ji dakta hedi la pulonia CC atum si dake claim nilitum puloni la CC atum manzi responsibility pijar lo AAC re-election to get dovek nang yu kusi netu nche song lo la pen ka che song jot kalilo high court long case the dobom lo Piliani the importance of APHLC lapen 6 schedule kang tang nang ibu kacini pen alang litum national party long pen hai der pitame litum long nang kaca pop dun churo wek nang dei no ne boy kadu ko dalang than churo nang lasin nilihin pen kadu ko elam pading ponolob landang de nang itum arju seledet hai sita ethelam nilining je thungtung ilitum asiam tuliram ronghang kaike nohok amai long kame ahok alam ilitum than the pusipu half truth alam si ke than pusipu la sila bang so alam jong si ilitum yong si half truth alam ke than pa beng hoi puson tangte piniar ni ilitum long rat atum nang dun jima nang dun hai jima nang dun ai heda dike sita ahok alam ilitum masar sik schedule alam ku pima ke do labang so alam ke than dak ajok si pini tum long rada tum lang kecito dun lapen pini dak example ke litum dak tarabasa pensil litum kaida lang konver nang kokul nang litum si kaparjap nang litum si rada phana mek pathe angla nili thela malang li phan pachining tum social media long mobile hai huelong YouTube hai huelong ilitum han lapen nili phan malang allegation nang ipi half truth walang li ningje berke nili ningje tung dai don social media long pacha thangalam halada nomination ke file ho non MSc election nomination file there phi scrutiny pudo je nomination ke file chundunde ma pu halaso kilang arni tuliram rong hang ke hai nili phan alangli bethang a party workers atum nili hem nang ke toisi because nang ke APHLC pen cheono nang phan nominated MSc nang pekpon po lapen counseling ni raper nang ko alangli telephone pen nili phana chengki la hokla piniar ni non head social media mobile long nang litum langot tuliram rong hang ku pia porsi labang solam chet mi dai dalo
Nili ningje long lo election ahut kubi bot ningje hai check se bhai header lo la bangeli tum kadu goeta pini arjunang kokbo la son dak thaksi election afrang ke team Karbi Anglong pen lo song thro atum dame close 2.3 ke ka welcome lo lake well mesena step possible lo ili tum APSLC pen mangke long recap kengsang bhan ke peken la ke la tum ningje were di ma di half truth bolam hai silni nil ta la hai lam ningje ta tum ti very unnecessary hok lo non da rat long wang den lo ajak tum ma confuse nang dun kok thai lo mene sita hok lam si ga nai mo di la si than den nang kok ko tangka offer nang pilo hala ga rat tum chini lo deng dun de pu chini lo adun thu offer nang pilo nominated MEC nang pi phan party yong si cheu no la nang tum dak council lo neta ini po nang tum ini rapet nang kusalang libang offer nang pilo labang so alam ke alang ahok kaning je pu ke admit hai nangi bibola hedet ke alang kaning je ke ang open si bisarala hak ok juson lang ok juson ok son pin thot mat next day like unwanted system unwanted substance plan det labu bangali de had nehiru hut pima kaning je hala solam nanda record do mahatma gandhi hut pima kaning je la solam do abdul kalam pilo kaning je nonda record do samson singh ti pilo do han kaning je ka la record do kalima ahok lam galang chat min nang ji jong si ahok lam further ka chining tung lodang de alang BJP workers do alang BJP workers along si alang methang masi phone nang call lo kadak pensi loudspeaker pensi alang li efan offer nang pilo lawan dagalila ahem sorda ko loudspeaker pen alang tum workers a phone pen alang tum record do lake scrutiny arnila scrutiny blodang de 24 June early around 3 p.m. to 5 p.m. la song bong akol li tum tep long long people alang li pan thira karat ke admit no he spoke on alang ninje det lu kuji puno people alang non admit a hedet la si nili tum men kapat chubai polam galilo rap phan pamang bolam balilo rar phan chini neng busni tum than la son da taxi tum youngster tum dolam everyone mane itum youth tum political long ta career do kalema political long ta electoral politics long ta isia career mesen se samaru ajak tum la ta career ka smar tum do halai tum pawang na don't make them corrupted high youth tum phan youngster tum phan tangka make pen independent bache plang pen that mind bache plang nang ni lasi duluram long hang ke hai phan mai bache ni sir ladak itna ke nil tum party long no nil tum claim ra pet lo athang student hotame student politics long ni tum greater Guwahati Karbi student association long claim ra pet la ya hoklam senior lo nokbe kali kalang lake we don't want any other certificate nili ko an makhai phan chapatu gun claim po done sorong par khai ko an malang li claim ni alang li claim po la bangke tum certificate nangi pula me thang so kumane party kan asong nang comment nang recommend dun comments nang ipudun lake we don't care at all itu make pesati kuan mado nili tum lapan claim pot lasi ni tum khai pan make claim pot lapan tum kupine kenang ji awi dak pen thang nili tum kupine alle pan tum thang claim pot pe ase antong ti ake hai non lang ke judicial along sidokok lo so ni tum non make comments contact lo judicial ka insight ko so teng benang jok ko sini tum link ke pot si Karbi Anglong APSLC a party aphan amahang ke paklar kang mur alake dak fulmi a constituency pensi tangcheng polo lasi ladak fulmi constituency alo APSLC phan ke khoi abang phul pe abang thi doana phanta miliang tu bhat choro par pikhayang lo lasidon kirang jilang suda nang itu ke dantang council election kacetan ahut nang itu ke claim ke dam kachipidu penaposi pak tharo hilira pak sirke pensi dak tame remlo ahok pere bangke ini tum kerem kali ili tum sikihai
Kopima Polote Karbinglo Turmat Council Hala Aprang ke hai tang tu Mate state government pen Karbinglong officer satu maphan polling officer satu maphan Aprang pen Alang itu ballot paper hala ke theng tang si pudum pura pualong ke theng tang se alang itu officer itu mana je pace thapo lamat alang itu si hala puling hola lo alang tum jok inghulo apuling tirlong pen pak hongke pak dike lamat alang tum cepahai bori de lasi wrong ingkang sam rat ten ladak jingrum lo arno mahirjumi ilitum karbi anglong east west di makasau khan ahirjumi dolo lase lapen di mathadam tha pini ke phurki molo history along ta ladak tongpon po athema tarabasa LAMS secretary LAMS election in the joksi pini APHLC kache song lapen ke ahop ilitum hey ilitum ladak bensi pang chengpolo dak hello song zapi nang litum tarabasa area duan tulani andar duan ke ladak bensi nang pang chenglo ke hai ang tek ladak pini ning arong pen aki hai man kidu APSLC president Sir Jai Kathar alangli aning kangsam aning karong rat pen ladak nang chitong si ilitum ning arong pen ladak ilitum chikhan chimum ponlo chipiri chipheleng ponlo lapen rat bet kipi kithi osomar Isomar longri longpat kaduk kawiapan ilitum non APSLC pensi ilitum haipon vepu lapen re-election kilake dulang wekji athema ladake BJP asorkar atuke jangthui chubai lapen alang litum achithirak achiphere lapen pini pensitami tapuson dirta longlo ela non LAMS pen ke haidun atuma panstami kinam deji tangkapen kinam deji tang sobirta talonglo ban sitami ladak ilitum LAMS election ke hai abang pi tu anstami mithang akai longri jing khon ji phansi alang litum chi song pon po pusi alang litum phan man peng pi pon si apla pen alang litum phan archu bonlo lasi ladak bin sumar atum ke bang sil kep hai lo lapen ke suar lo song pen ladak mekri tiron pi alang di hello ni ilitum suar lo song pen APSLC pen alang di hello ke hai dun cheng lo lasi longri longpat aphan kaching khon ji aphan le ilitum abang putin satame emek prang lo lapen itum ining ching pulo lapen kachinia chakong dolo imit hang adim ke mit hang si hai long nang ji paragraph 2 subparagraph 7 20 paragraph so teng pulo tangte mit hang adim ke mit hang si election ta thordong ni mit hang adim pulo te mit hang adim si ilitum wut ta joglong chot ni lapen ilitum si inglong a khai do an si ilitum chi pahai long ji lasi ilitum aphan arnam herjumi pini ilitum aphan hedung arnam ni pangrom lo ki hai ang the kaduk kawita litum ning ke chithete arnam aphan itum ning ching do na APSLC pahai nang ma APSLC pahai nang ma Jai Kathar sor pahai nang ma longri longpa ching ho nang ma usumara khai pichan unang ma sik shidol pangtang nang ma sor lo song pangtang nang ma